университетіміз бізде өздеріңізге мәлім 19 жылдан бері халықаралық рейтингтерге кіреді. Рейтингтерді бәріңізге мәлім, бұл университет жұмысының көрсеткіші. Қазақстандық деңгейде, әлемдік деңгейде 19 жылы университетіміз 300-дікте болды, 20 жылы 400-дікте болды. Өздеріңізге мәлім, QS World University Ranking деген үлкен халықаралық жаңағы рейтинг жүйесі бар. Соның біз мүшесі атанып келеміз. Бірнеше жылдар қатарынан ол үлкен жетістік біз үшін. Келесі жылдарда біз аталмыш рейтингтерге қатыса бермекпіз. Сонымен қатар халықаралық тағы да бір рейтинг бар. Ол Times Higher Education деген. Соған біз өзіміздің жоспарымыз бар, тапсырып, ары қарай да университетіміздің осы педагогикалық білім беру саласы бойынша өзінің жаңағы жетістігін, сапасын әлемдік деңгейде дәлелдеу.